Ri oyolingi kuligie kirugo kyobo MCA kurwase ward ya Bombaba borabu ime ya Bomachoge borabu county ya Kisii okorobekana gutindi nigo gwakorekana litukulia lero na kwimurunganiria mono kubwatekana nogo ituokuo umusekito Brian Sagini Sena niga kwaliganiria roboti oruo asenchera yobikirano ekura tena boigo korobekana kwa abantu asepare nene ya Kisii Kilgoris nigo kwenekiwa emambi ya lero kurinde taria somo goko gosobu ya bonde bwensi na nigo ayachire magego yogo itokwa Thomas Okari gose esandona oyore korie kero kyobo MCA wodi ya Bombaba borabu gwetera ekyama kya ODM abwaso musagani asete boye Thomas na komosagana abwasa minyoge tigwe na gosirera asenya gitari ya Oasis. The reason as to why we are here today is to demand justice, and I want to ensure that each and every person who is here today, we are not going to move an inch until we get statements. Naona kuna mama wanajaa sababu wanautika sana. Kuna usuni sana mwingi. Engineer Evans Kimori Jr. nigo ara banyakinyoro nabo igabanto ba Igorera sabarobekano kurwa senga ya esandona goika asomo cyomogonga abwase bahoro kyomo ichana aso goito koyo mwabo asebona bayeborire serikali gwesokya na gutsuka aso bwanga gakorekyo abwo asebagi kelyo goito kwa bakolige birogo awase chingenjo cyage siasa. Abantu baminto Watu baitiru mono ba to be patient eserikali ngokorere investigation etoe the clear picture amangana ya tonyore justice. Njabuna Kimori Junior, I will stand with you. I will stand with you. Waone kama tutapata ukweli itendeke. Hiyo ndio tujue kitu kinaua huyu vijana wetu. Kimori nigo boigaro tota chinga kiechika chia siasa nigo boigma bore asa konkegima abwaso goikera bona atari korara nonya senga yae na nigo asabire serikali kubabekera oborendi abarwaniriri bonsi chinga kiechika chia siasa. Goikera bono nigo mukagero yo matangira segeta seni kyabanyanyimbo chinga kyobo tukibogendererete. Ingo reporter ya Ndizi TV, eritere anem Brian Sagini Isena.